Posachedwapa tikupasirani zimene wayankhula Bon Kalindo lero lino pa 10 June 2024. Paja Bon Kalindo mwini wake amati ndi president wa anthu osauka komanso president wa bungwe lawo limeneli lotchedwa Malawi First. Nde iyeyu amabwera nthawi zonse kuyankhulapo pamene akuona kuti atha kuyankhula, kuyamikira pamene akuona kuti atha kuyamikira, komanso osayiwala kung'alula pamene akuona kuti iyeyi atha kung'alula. Ndipo lero lino pa 10 June, makamaka pa 10 December, pa 10 June ndi pamene anamwalira a vice president a dziko lino la Malawi, a Saulos Klaus Chilima. Sono lero lino ndi pa 10 December, zimene zikutanthauza kuti 6 months tsopano yakwana chimwalireni former vice president wa dziko lino la Malawi, a vice president amenewa a Saulos Klaus Chilima, ndi anthu ena 8 amene anamwalira pa ngozi ya ndege mu Chikangawa. Ndiye lero lino a Bon Kalindo abweranso ndipo ayankhula motere. Takhalani pompo, tamvetserani. Ndikupempheni a Malawi kunena kuti mukamaona ma audio akuchedwa, musamadere nkhawa, chifukwa timafuna tizikupasirani real issues, osakhala kungonena, kunena kuti tingonena ndi kunena chifukwa chofuna kunena kapena kufuna kutchuka. Ine ndikamatulusa nkhani, ndimatulusa nkhani zokuti wina ake akamva azidabwa yekha kuti kodi imeneyi yaziwika bwanji? Activism ya ine siyolandira nayo ndalama kapena kuhongedwa. Ine ndimang'alula zinthu zimene zikuachita affect Amalawi. Choncho mukayiona audio ikuchedwa, timakhala kuti mwina pena ndi pena sitinalumikize ma issues, komanso mwina machine mu studio sanagwire ntchito moyenerera. Ndiye timakonza kujambula yoyamba nkuyifuta, kujambula yachiwiri ndi kuyifuta. Timafuna kuti Amalawi mukamamva mudzidziwa kunena kuti nkhani dizenizeni zimene zikuchokera kwa DC. Ine ndi woopsa, ndipo ndikamang'alula ndimang'alula, sindimaopa wina aliyense. Mu dziko la democracy sindiopa, ndimangoyima pa chilungamo. Ndipo ya lero iso ndikudziwa kuti ena ndi ena andisakasaka kuti andimange nayo, chifukwa ndiswa pa mchombo penipeni pa dziko la Malawi. Anthu ena akakhala m'maudindo amaona ngati iwo ndi opambana, amaona ngati ayandikana ndi Mulungu kapena ndi Yesu, ndikumatenga anthu ena ngati zisilu powabwatika boza. Ndikupempheni inu akuluakulu nonse amene muli m'maudindo osiyanasiyana, kuchokera kwa president, ma ministers, akuluakulu a ma department osiyanasiyana, akuluakulu a ma ministries osiyanasiyana, kuti musamaone Amalawi ngati ndi opusa, musamatenge Amalawi ngati ndi ogona, musamatenge Amalawi ngati ndi osazindikira. Ngati mwatopa ndi maudindo anu ndi ndalama zimene mukubazi, mmene mukuyikirirana kumbuyoku, kuli bwino kuchita resign. Munthu wanzeru amasiya kuvina dansi record ija ili pa chorus, ndi cholinga kuti pamawa asazayaluke. Izi mukupanga akuluakulu ena a mboma, kuphatikizako ku army ndi ku polisi, there will be a day you will be answerable, chifukwa izafikapo siku la 40 limene inuyo muzayankhe mafunso. Ndamva chisoni kwambiri kuona Inspector General of Malawi Police akulikunkutha boza, akunamiza mtundu wa Amalawi kunena kuti wamanga anthu amene anapangisa zipolowe, amene ananyamula zikwanje, amene anavala mamaski, ndipo waamangapo ena ndi ena, ndipo akudikira kuti anthu apite nawo ku khoti. Amalawi, ndafuna mumve zenizeni izi. Zimene zija zimene akunena Inspector General of Malawi Police ndi zonama. Ngati iwowo ine akunditchalenja, abwere anditchalenje ndi mayina a anthu, ndi anthu onso achite parade anthu amene aamangawo. Inu mmaziwa kuti ndi system ya polisi. Polisi imati ikamanga anthu amene ndi zigawenga, amachita parade ndi kuwajambula. Kodi ndi chifukwa chani apolisi sanajambule anthu amene, kuti anthu aja anavala mamaski aja ndi awa? awawa, anthu aja ankapita ku mademo kapena aja anapita pa Mbowe ndikukakhapa anthu a DPP aja ndi awa. Limene lija ndi bodza, Malawi, musalikhulupirire. Ndipo ine ngati ndikunama, iwonso abwere andimange, chifukwa paja amafuna aziopseza anthu powachita silence by arresting them. Ndipo ine am challenging you, mayi Yoram, kunena kuti ine ngati ndikunama zimene ndikunama ndikunenazi, mundimange. Koma iniyo ndi mayi wonama kwambiri, mukunama. Munali ndi meeting ku Area 30 wiki yatha, ndipo mutakambirana ku meeting manena kuti muli under pressure, ma donors, maiko osiyanasiyana komanso ma local NGO akukuchitani accuse inuyo posamanga anthu, posachita enforce malamulo, kumanga anthu amene anabweretsa zikwanje. Ndiye kumene kujako munagwirizanako bodza lonena kuti muuze mtundu wa Amalawi, powaona Amalawiwo kupusa, kunena kuti muanamize Amalawi kuti mwamanga anthu pomwe anthuwo simunaamange. Mu meeting yanu ija anthu ena amakulangizani amayi momuja kunena kuti izi tikupanga zisiku lina tizayaluka, chifukwa Amalawi adzafuna kuti aziwe anthu komanso mayina awo. Koma anthu atatu aku CID akuluakulu amene tizatchule mayina kusogoloko, chifukwa inenso am giving you 48 hours kuti anthu mwatchule mayina awo komanso mwachite parade. A CDEDI ani apereka 40, 48 hours, inenso ndikukupasani 48 hours kuti inu amayi Yolamu mubwere pa mtunda mtunda, muuze mtundu wa Amalawi anthu amene mwamangawo, mayina awo ni nambala yawo, kuti mwamanga anthu angati. Koma nkhani ndiyonena kuti akuluakulu ama CIDs aku Area 30 anakanisisa kwa mtuwu wa galu limodzi ndi iniyo mayi Yolamu kunena kuti anthu amene wawa tingowauza kunena kuti taamanga. Ndipo atakupasani malangizo kuti izizi tisazinene, inu munapanga makani. Nchifukwa chake zulo lija mu newspaper ija yanenedwa kuti inuyo mwamanga anthu amene ananyamula zikwanje, anavala mamaski. I want to challenge you, the Inspector General, to come out clean and tell the world the names, those who have been arrested. Otherwise, I want to tell the donors out there to say that's a big lie. The IG is lying big time. She has not arrested anyone. They haven't made any arrest so far. They are only trying to fool the world, to make a picture look like they have done a good job when they are fooling us. Choncho inenso am challenging you kunena kuti ngati ili nkhani yomangana, mbwere muzandimange ine. Pajatu inenso tundatopatu, mwezi umene ndimamangidwa ndi unowo wa Disemba, ndiye sindikudziwa kuti mukundisiyira chani. Koma ikakhala nkhani imene iyi ndiyonama. Ndipo ndikufuna ndiuze mtundu wa Amalawi kunena kuti ena mwa iwo amene amapanga nawo zimene jakuvala maski, kunyamula zikwanje, ndi ma assistant superintendent, wina wa ku Area 3, zina ache tili nalo, wina wa ku region uko, komanso onsewo ndi la traffic, mayina awo tili nawo, komanso bwana wina commissioner wa ku Area 30, mayina awo tili nawo. Ndipo amatumidwa ndi akuluakulu aku Area 30 konko, amauzana kuti nthawi ino ndi ya operation, ndipo mmakavala zibiya zanu, kunyamula zikwanje, kuvala mamaski, kumachita parade ngati iniyo ndi anthu wamba, yeti ndinu apolisi. Choncho amayi, be clean. Ngati mwatopa, muyisiye ntchito, muchite resign. Anthutu anzeru amachita resign zinthu zikaavuta, ndipo ena ofuna kuchita protect integrity yawo amachita resign, amafuna kuti asuke mbiri yawo. Ine ndimanyadira anthu a mtundu umenewo, monga mmene achitira a minister ja Nyalonje. Komanso kunali uku timati Bete Mahuka, wamayi wa ku ESCOM, anali finance director, anachitanso resign ataona kuti anthu ena akufuna azimupusisa, azimuuza kuti azilemba macheke. Iyeyo anachita resign. Inu yonse mukhoza kuchita resign pofuna kusuka mbiri yanu, koma kuti muziyapusisa Amalawi ndikumanama kuti aye, we have made some arrests regarding those that took panga knives, just to make Malawians look like fools, ineyo zimenezo sindimalola. Ndiye ndikufuna ndikuchallenjeni kuti I'm giving you 48 hours, amayi, muulule mayina a anthu komanso ma identity awo a anthu amene mwawamangawo. Otherwise, that cannot be a good job. not be tolerated in a democratic dispensation of governance. We are not fools. We are not going to accept that. Inuyo amayi ndinu munthu wonama kwambiri ndi anthu anu atatu amene ali the top most ku Area 30. Ndipo okulangizani anakulangizani ku meeting yanu, koma simunafune kumva. Kodi inu ngati mmamva? Simmamvatu. That's why takupasani malangizo osiyanasiyana kuchokera kale, kunena kuti apolisi akuzunzika, ngakhale omwe wakupita ku mission yokale yakalembera uyu wa fake wa MEC wa Annabel Mtalimanja, amene asanachitikepo mu dziko lonse lapansi, ngakhale ku America. Kalembera okuba, kalembera okuti anthu akupasidwa ndalama ngakhale ndi azibusa omwe, ndikumakalalika mu chalichi kuti kamvotereni Chakwera, kamvotereni MP wakuti wa MCP. Anthu amene akupita kukalembera ameneyi wa apolisi kumachinga, Machinga polisi, auzidwa kuti aliyense pobwera kumeneko ndi awo si akumeneko, aliyense obwera kumeneko akapereke 300. Ndiye tayipangeni 300, abale anga, times 15, munthu akhala ndi ndalama zingati? Apolisi apita ku Eastern Region, Mangochi, kukayendesa zachisankho, anyamuka opambana 15 pa station yaku Machinga. Ndiye alamulidwa kuti aliyense pobwerera azapereke 300 kwa mabwana apa Machinga polisi. Ndi anthu azalemera bwa? Tikakuwuzani zimenezi, instead of you taking action, mungogona. Ndiye lero muzikapusisa Amalawi kuti iniyo mwamanga anthu ama demonstrations. Ndipo ndi ayamike anamiwa kuti mwalemba kalata yabwino kwambiri, mwa challenge amene watuluse mayina tione, koma mayina satuluka. Chimene ndiziwa ineyo, ambiri aja amatenga zikwanja aja ndi apolisi, ena onso ndi a traffic. Kumadabwa kuti abale, wa traffic assistant superintendent wa ku Area 3, zina anje ndili nayo, ine sinimacheza. Komanso wa traffic iso wina wa ku region akuvala ndithu chinyawu ndikumanama ngati ndi demonstrator amene ali wa Wild, ndikumaphatikiza ndi anthu akwansundwe amunchesi, kumaoneka ngati ndinu madolo. Ndiye mwayaluka tu amayi, mwayaluka, anthu akuonani. Ngati simwatulusa anthu amene watikutulusa mayina, inetu tikulankhula pano ndili pasalimatu, pasalima kapaka patenga, sikutinso nzobisala iyayi. Olo kungoyimba pa road block pano pakuti tamugwireni ameneyo, akupita kuti andigwiratu. Koma ichi ndi chilungamo chacho, nchonena kuti osamapusisa Malawi. Nthawi yopusisana kuno ku Malawi inatha, monga mmene amanenera atsogoleri ambuyomu amene anamenyera dziko lino ufulu. Mwachisanzo, taonani, Amalawi ena akufuna azitengedwabe ngati akapolo. Boma kapena makhoti alamula kunena kuti aku ADMARC alandire ndalama zawo. Inu mukapanga meeting usiku ndikukachalenja nkhani ja ku Supreme Court. Nkhani yakhala ili mu court nthawi yonseyi, yatengedwa pakana ku High Court, anthu aja awina, mwapanganso appeal, awina. Apanso mmene awinamo, mukupanga panganso appeal ku Supreme Court, kufuna kuwazuza anthu aku ADMARC amene munango achosa ntchito popanda chifukwa, chifukwa chonena kuti mufuna maudindo atenge ana anu, muti atenge azibale anu, aziphwanu, muzigawanamo ndalama mu ADMARC, muziba. ADMARC ndi ina atha ija. Minister wache ofoira ngati uyo palibe chimene akupanga. Nkhani za fetereza kulibe ku Malawi kunoko, fetereza anatha, akungopezeka apo apo apo. Feterezayo ukampezanso kuti umugule, mafumu ndi awo akumachaja 15,000 thumba limodzi kuti ugule. Ku Malawi ukapolo udakalipobe. Mukapita ku ma tea estate kundi kumene anthu akuzunzikako kopsa. Tipite ma tea estate akuthyolo ngati chakusatemwa uku, ma tea estate ngati kumulanje, ku Lujeri. Ndipo ku Lujeriko ndiye kwanyanya ukapolo, kuzuza anthu. Tikunena pano, mzungu wina akumalesa anthu kuweta nkhuku pa komboni, kunena kuti nkhuku zimasokosa. Olo mwana kuti apezeke mwanayo akulira, ndiye kuti mzunguyo amazuka usiku ndikumakashauta, "Why are you letting your baby cry?" Mmalawi momunotu kuzunzana tokhatoka, koma akuluakulu ali vyende kumangoyang'anira zimene zizi, osawazuzula. Mzungu wina wa ku Lujeri akuzuza anthu, pakana munthu wina wamangidwa kumenekoko. Ma CID amutenga ulendo naye kwa Mulanje pa polisi mwanjezamu. Mu wiki inoyo yachiwiri, munthu ameneyoyo ati amayenjezera anthu ma kgs. Umboni palibe kuti ampase belo, ayi, kuti apite naye ku khoti, ayi. Ukapolo okaoka, apolisi kukonda makobiri. Apolisi kukonda zinyengo. Ndiye ngati akupanga wamkuluyo, kuli bwanji ana? Wamkuluyo ndi amene akuyambisa za chinyengozo, ati kuthawa pressure imene akupereka maiko ndi mabungwe, kuthawa pressure imene apereka Amalawi yonena kuti bwanji analola anthu azikwanje kukasokoneza mademo. Ndelero alibwatika boza, alipanirira boza lalikulu, ati kuwanamiza anthu kuti we have arrested them and we will take them soon to court. Zili zonama. Mutakhala pa meeting komasa, munakhala Lachitatu ku meeting yanu ku Lilongwe ku Area 30, ndiye mufuna mumunamize ndani? Bon Kalindo, the DC, mwana woopsa kwambiri, the most deadly and dangerous child from Jeza village, T/A Mabuka, Box 76, Mulanje, Malawi, Southern Africa. Kuyankhula kwa Bon Kalindo lero lino pa 10 December 2024. Tapereka ndemanga zanu malingana ndi mmene mwamvera VN ya Bon Kalindo lero. Pali anthu ambiri timakhala ndi maganizo osiyanasiyana.